Landsfundur Vinstri grænna samþykkti í dag ályktunum að kosið skuli í vor. Formaðurinn segir að stjórnarsamstarfinu verði ekki haldið áfram, gangi einn flokkur úr skaftinu. Semja þurfi hvernig takast eigi við brýnustu málin. Skólar í Líbanon eru yfirfullir af fólki og flótta og sumir hafast við í almenningsgörðum eða á götunni. Ísraelsher gerði í nótt hörðustu árásir sínar á höfuðborgina Beirút í þessari hrinu. Ísland á meðal ríkja sem styðja rannsókn á stórfelldu broti talibana á kvennasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Utanríkisráðherra segir að ekki sé hægt að ganga lengra en talibanar í að banna mennsku fyrir það eitt að vera kona. Fiðluleikari segist hafa orðið spenntur þegar hann frétti af áður óþekktu verki eftir Mozart sem fannst á bókasafni í Þýskalandi síðasta mánuði. Verkið var frumflutt í Hörpu í dag. Alþjóðasamband stjörnufræðinga hefur gert stjarnmælingamann á Hornafirði að heiðursfélaga. Hann hefur skilað inn mörgum fullgildum mælingum á fjarlægum fyrirbærum alheimsins úr stjörnustöð í garðinum. Gott kvöld. Það gefur auga leið að ekki verður haldið áfram ef kvarnast úr ríkisstjórnarsamstarfinu, segir formaður VG. Flokkurinn samþykkti í dag ályktunum að gengið verið til kosninga í vor, en það sé stjórnarsamstarfið að nálgast leiðarlok. Landsfundi VG lauk í dag. Mikið var fundað og rætt tillögum að slíta ríkisstjórnarsamstarfinu. Breytingatillögur komu fram og náðist niðurstaða í dag. Þar fjallað húsnæðismál, ástandi í efnahagsmálum og fleira og segir að hægriöflin í samfélaginu leiti helst leiða til að þjóna hagsmunum fjármagnsaflanna umfram almannahagsmuni. Til að hægt sé að halda ríkisstjórnarsamstarfinu áfram, telji landsfundurinn að takast verði á við þau knýjandi verkefni sem við blasi á félagslegum grunni og að ganga verði til kosninga með vorinu. Ertu sjálf sátt við þessa niðurstöðu? Já, ég mjög sátt við þessa niðurstöðu. Svandís segir augljóst að formenn stjórnarflokkana þurfi, óháð ályktuninni, að ræða brýnustu málin og hvað sé samstaða Ályktunin sé sterk pólitísk brýning. Er þetta að segja að þetta sé í raun dánarvottur ríkisstjórnarinnar? Nei, ég held að það sé nú bara dagatalið sem er það. Þannig séð að ég meina við erum náttúrulega höfum lokið núna 7 árum í þessu samstarfi og það gefur auga leið að við erum að fara inn í kosningavetur. Þetta er síðasti vetur þessa samstarfs. Landsfundur er æðsti vettvangurflokksins og vorkosningar eru niðurstaðan. Aðspurðum stöðuna ef formenn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks vilja sitja til hausts, segir hún. Ég held að það gefi nú auga leið að ég held að það verði nú ekki haldið áfram ef að það fer svona kvarnast úr flokkunum sem að eiga aðild að ríkisstjórninni. Þannig að þetta er fyrsti naglinn í líkkistu þessarar stjórnar? Það er enga líkkistur hérna í þessu dæmi, sko. Halla Gunnarsdóttir var einn flutningsmannatillögunnar að slíta stjórnarsamstarfinu. Ég tel að þetta sé góð niðurstað. Það er skýrt í henni að þetta stjórnarsamstarf sé svona komið að leiðarlokum. Og síðan er svona ákveðið úrlausnarefni að hvenær eiga ganga til kosninga. Hún segir mikinn samhljóm brýnustu málin, takasturu á við vanda heimilanna og hún sem komi úr verkalýðshreyfingunni sjái vel vandan og miklar áhyggjur fólks vegna afkomu og húsnæðismála. Og það er þessi veruleiki sem að ég tel að þurfa að takast á við í stjórnmálum og þessna kom ég hingað inn á fund í mínum gamla flokki og ákvað að reyna að hafa áhrif á stjórnmálumræðina hér. Ólafur Þorsteinn Harðarson, spurningin sem margir spyrja sig núna það hvort þessi ríkisstjórn sé yfirleitt starfhæf núna þegar einn af flokkunum hefur ályktað með þessum hætti. Já, það hefur nú lengi verið mikill ófriður innan ríkisstjórnarinnar þannig að það er í sjálfu sér ekki nýtt. Hins vegar eru þetta nokkur tímamót að VG lýsa því yfir að stjórnarsamstarfið sé eiginlega komið í hérna á endastöð og þessi vetur ef þau halda áfram til vorsins. Þetta er flókið en það er hægt ef að foringarnir vilja. Akkurat. Þú ert búin að plæja í gegnum ályktununa. Er eitthvað sérstakt í henni sem ég finnst athyglisvert? Já, ekki neitt eitt sérstakt það sem að hins vegar vekur mesta athygli er það að VG er að endurnýja sína rætur og er í rauninni þeir tala eins og þeir gerðu hér í gamla daga. Það er meiri sér að ég man ekki hvort það var í ályktununa, sko, það er eftir að fara að tala auðvaldið. Þannig að hérna þessi áhersla er alveg skýr, róttækari áhersla á sama hátt og við höfum séð sjálfstæðismennina vera að skerpa sín vopn og tala meira fyrir því sem að stundum eru talin hefðbundin gildi sjálfstæðisflokknir. Það er rauninni allir flokkarnir að fara í
í svona kostningagýr leggja áherslu á sína sérstöðu og mér virðist alveg ljóst að það verða kostningar í vor. Oftast hafa þeir nú verið í maí þegar kostið á vorin, stundum hins vegar eða iðulega í apríl og þeir gætu orðið fyrr. Akkurat. Hvernig verður þessi vetur, þessi pólitíski vetur, núna þegar það er orðið kannski ljóst að það verður kostið í vor? Já, hann verður hávaðasamur. Hann í rauninni getum við sagt eiginlega að kostningabaráttan sé byrjuð. Kostningabaráttan á Íslandi kannski er nú oft kannski bara 2-3 mánuðir en oft hefur það verið eiginlega allur vetur nú undan sem er líka eins konar kostningabarátta og ég held að við séum klárlega komin í kostningabaráttu og við sjáum það á margvíslegum hlutum frambjóðundur eru að koma og allt að gerast. Akkurat, við fylgjumst glöggt með þessu vetur og þú með okkur, Ólafur, þá takk fyrir að koma hingað í myndir. En þá að öðru. Fjórðungur allra grunnskólabarna í Líbanon er á flótta og skólastarf liggur niðri. Aukin þungi er í árásum Ísraelshers. Talsmaður UNICEF þar segir fjölskyldur alls lausar á götunni. Right across Beirut at the moment, you can hear the sound of drones constantly. I can hear one now. And also of airstrikes, particularly at night time. Segir talsmaður UNICEF sem í Beirut og fréttastofa ræddi við í dag. Af 5,8 miljónum íbúa Líbanons hafa 1,2 miljónir lagt á flótta vegna árása Ísraelshers. Flestir flýja frá suðurhluta landsins en einnig frá suðurhluta höfuborgarinnar Beirut þar sem Ísraelsher gerði hörðustu árásir í þessari hreinu í nótt. People are fleeing to host communities, to hotels if they can afford them, to shelters that have been set up by the government, but also people are having to live in their cars, in parks, on the streets and on beaches because there is just that many displaced people in Lebanon at the moment. 40% allra grunnskólabarna í landinu hafa lagt á flótta, tilkynnti menntamálaráðuneyti Líbanons í dag. Skólastarfi hefur verið frestað fram í miðjan mánuðin og yfirvöld leita leiða til að halda því áfram. Mörgum skólum hefur verið breytt í neyðarskýli. Of course, the schools are full. They're busy with people. But these are displaced people, not children learning. Ingram segir fólk þakklátt að vera komið á öruggari stað í neyðarskýlum en að skólarnir séu langt frá því að vera heimili. These schools are not ready for this volume of people. They don't have beds, they don't have showers, they're schools. And so UNICEF is working really hard to deliver mattresses and blankets and soaps and shampoos to help people get through this initial period because people really have been displaced with nothing. I spoke to mothers who told me that they pulled their children out of bed in the middle of the night and left with only the clothes that they were wearing. Ísraelsher segir árásunum beint að liðsmönnum Hezbollah í Líbanon. Ljóst þá að í árásum og íbúakverfi eru almennir borgarar drepnir. Síðustu tvær vikur hefur herinn drepið yfir 1100 og sært 3600. Ingram segir fólk í Líbanon í áfalli. Sprengjudrunur heyrist alla höfuborgina. This does feel very sudden and very real for people here. Dagný Hulda Erlendsdóttir, það ekki að heyra á Benjamin Netanyahu að hann fallist á vopnahlið í bráð, það? Nei, hann talar ekki þannig og hann fór einmitt að landamærum Ísraels og Líbanons í dag og hitti þar hermenn, ísraelska hermenn og þar hét hann sigri yfir Hezbollah eins og hann orðaði það og sagði hermennunum að heimurinn fylgdist með þeim af aðdáun. En það er þó ljóst núna þegar ári liðið að sá stuðningur sem Ísrael og samúð fengu frá alþjóðasamfélaginu fyrir ári hefur dvínað mikið. Og morgun einmitt liðið ár frá árás Hamas sem Ísraelar hafa svarað með þungum árásum á Gaza. Er aukinn viðbúnaður í Ísrael vegna þess? Já, það er aukinn viðbúnaður. Það eru svona vangaveltur það hvort Hamas ætla að gera harðari árásir en áður á morgun og jafnvel nota langdrægari flaugar en áður þannig að Ísraelar hafa fjölga hermönnum á landamærum Gaza. Svo líka í Bandaríkjunum þar sem margir gyðingar búa, þar er líka aukinn viðbúnaður. Akkurat. Og það er ekkert láta á árásum Ísrael og Gaza, er það?
Nei, þrátt fyrir að Ísrael gerir svona þungar árásir á Líbanon, þá heldur hann áfram bara með sama hætti á Gaza og núna þegar er ári liðið síðan þetta svona stigmagnaðist og byrjaði, þá eru margar stofnanir sem taka saman svona ýmsar upplýsingar um það sem hefur gerst og alþjóð heilbrigðisstofnunin segir að herinn, Ísrael segir, hafi á þessum 12 mánuðum ýmist drepið eða sært 6% allra íbúa á Gaza. Alþjóða heilbrigðisstofnunin áætlar að lík 10.000 manna hið minnsta séu föst undir rústum á Gaza og að Ísraelsher hafi ýmist drepið eða sært 6% allra íbúaðar síðan 7. október í fyrra. Eins og flestir innviðir er heilbrigðiskerfið í rúst og aðeins rúm 40% heilbrigðisstofnana starfandi. Þá segir í samantekt Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar að á 800 hafi verið drepin í árásum á spítala og heilsugæslustöðvar. Í morgun flýðu þúsundir árásir Ísraelshers á flóttamannabúðirnar í Jabalia. Fólk tók með sér þar sem það gat borið. Minn 7. oktober leiðumna hæða 12 marra, hæl marra le 12, anna batla fíha anna og úlæði. Þaman anfar, minn tjöntað þegar hekum niður tramma við sjávara, maður fannin og andir nær rúk. Það er marra og marra, tæmi, þræta og harfa. Lævað þess, fyrst bunni tæðiðja, fyrst maður, fyrir maður, fyrir maður, fyrir maður, fyrir Alþjóðadómstóllinn í Haag gæti á næstu misserum í fyrsta sinn dæmt brot á kvennasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Fjögur ríki ásamt stuðningsríkjum, Íslandi þeirra á meðal, saka talibana stórfellt brot gegn réttindum afganskra kvenna. Utanríkisráðherra segir þetta sögulega ákvörðun. Áform ríkjanna fjögurra, Þýskalands, Kanada, Hollands og Ástralíu ásamt 20 stuðningsríkjum, meðal annars múslimaríkjum, voru kynnt í höfuðstöðum Sameinuðu þjóðanna í New York þegar allsherjarþingið kom þar saman 25. september. Og það í algjöru samræmi við okkar nálgun og áherslu á mannréttindamál almennt. Þetta skýrt ákall frá afgönskum konum að fara þessa leið. Við auðvitað höfum sett fókus á Afganistan sömuleiðis í bæði gegnum þróunarsamvinnu og mannúðaraðstoð. Og þessi svona, ég veit ekki hvað að kalla þetta, afmennska í rauninni sem talibanar eru þarna ástunda. Þá kalla konur eftir því að þeir eru dregnir til ábyrðar og við styðjum það. Afganskar konur mega ekki fara í skóla eftir 12 ára aldur. Ný lög í Afganistan banna konum að tala á almannafæri og þær þurfa að hylja sig í öllum aðstæðum þar sem það gæti orðið á vegi ókunnugra kalla. Afganistan á aðild að kvennasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Alþjóðadómstóllinn í Haag leysir úr deilumálum ríkja og dæmir á grundvelli sáttmála Sameinuðu þjóðanna en hefur ekki enn fengið mál sem fjallum brot á kvennasáttmálanum sem frá 1979. Og þess vegna einmitt þetta sögulegt að því leitinu til. Utanríkisráðherra segir ákveðna hræðslu við að kvennakúgun talibana verði fordæmi. Þetta má alls ekki fara að verða einhvers konar normalisera með einhverjum hætti í öðrum samfélögum sömuleiðis vegna þess að í Afganistan mega unga stúlkur ekki ganga hérna á gangstéttum og söngla og unglingsstúlkur mega ekki flissa. Ég veit ekki hvernig hægt að ganga lengra í að í rauninni bara banna mennsku fyrir það eitt að vera kona. Aðeins 19 konur fluttu ávarp á síðasta allsherjarþingi. Þórdís Kolbrún vakti þar meðal annars athygli á stöðu kvenna í Afganistan og jafnframt framboði Íslands til setu í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna sem kosið verður í á miðvikudaginn. Þarna getum við gert gagn og ég vona að við fáum góða kostningu og áherslurnar liggja fyrir og ekki veitra því að leggja þar á borðið og draga þar fram í þeim heimi sem við búum í. Donald Trump hélt í gærkvöld kosningafund í borginni Butler í Pennsylvaníu þar sem honum var sýnt banatilræði fyrir 3 mánuðum. Í árásinni í sumar særðist Trump á eyra og einn var drepinn. Öryggisgæsla var því mikil á fundinum í gær. Þar lofaði hann stuðningsmönnum sínum sigri í forsetakosningum í Bandaríkjunum 5. nóvember. Fleiri stig á svið, svo sem var að forseta efni Trump, sonur hans og tengdadóttir og milljarðamæringurinn Elon Musk. And I think this election, I think it's the most important election of our lifetime. This is no ordinary election. The other side wants to take away your freedom of speech. They want to take away your right to bear arms. We are a team. We're a great team, I think. We're probably the best team ever in the history of our country, if you really think about it. We've fought together. We have endured together. We have pushed onward together. And right here in Pennsylvania, we have bled together. We've bled. Þá allt öðru.
unnendur klassískrar tónlistar fjölmenntu í Hörpu í dag til að hlýða á frumflutning hér á landi og áður óþekktu verki eftir Mozart sem fannst í Þýskalandi í síðasta mánuði. Fiðluleikari segir það mikinn heiður að fá að frumflytja verk eftir svo frægt tónskáld. Það var margt manninn í Norðurljósasal Hörpu þegar verkið Ganz kleine Nachtmusik eða mjög lítið næturljóð eftir Wolfgang Amadeus Mozart var frumflutt á Íslandi. Verkið fannst á Ríkisbókasafninu í Þýskalandi í síðasta mánuði og var frumflutt í borginni Leipzig nokkrum dögum síðar. Fréttastofa leitin á æfingu á verkinu en flutning sjá þau Ari Þór Vilhjálmsson fiðluleikari, Sólveig Vaka Eyþórsdóttir fiðluleikari og Sigurgeir Agnarsson sellóleikari. Ari segir það mikinn heiður að fá að frumflytja það fyrir íslenska unnendur klassískrar tónlistar. Þetta er mjög spennandi að það uppgötvist nýtt verk eftir svona frægt tónskáld og þegar ég áttaði mig á þetta var sem samið fyrir tvær fiðlur og selló þá var náttúrulega mjög spenntur af því að þá því að ég geti spilað það og þetta gerist svona bara fyrir örfáum vikum stuttu áður en að þessi tónleikar væru uppsiglingu þannig að ég hugsaði með mér að ég yrði að hérna, finna nóturnar eða útvega nótur til þess að ég geti spilað þetta á þessum tónleikum og frumflutta á Íslandi. Tónleikarnir eru hluti af tónleikaröð á vegum Kammermúsíklúbsins og kom fjöldi tónlistamanna að þeim. Verk Mozart er samið fyrir strengjatríó en það samanstendur af sjö smáköflum og er 12 mínútur að lengd. Ari segir líklegt að Mozart hafi verið barn eða úlingur þegar hann samdi það. Þetta er bara stórskemmtlegt verk, stutt og laggott og hérna með mjög ólíkum köflum innbyrðis og fullkomið fyrir hérna bara litla hópa og fyrir krakka. Ég held að fólk muni pottétt þarna kannast við tónlist Mozarts og þekkja Mozart, þetta er mjög auðþekkjanlegt svona hans í hans stíl og ég held að fólk muni njóta þessa heyrða verk. Stjarnmælingamaður á Hornafirði fékk nýverið alþjóðlega viðurkenningu fyrir störf sín. Hann hefur varið ófáum kvöldum í stjörnustöð sem hann byggði í garðinu. Fyrir mörgum árum varð Snævar Guðmundsson fyrir uppljómun. Hann var að klifra í Ölpunum með félögum sínum þegar alheimurinn leit niður til hans. Okkur var synjað gistingu í fjallaskála í 3000 metra hæð vegna þess að hann var fullur og okkur var lofað inn þrjú nóttina en þangað til þurftu að hýrast utan við skálan og þegar það dimmdi að þá blasti við þessi ótrúlega fegurð sem algjörlega greip mig. Og ég áttaði mig þá nóttu á því að ég vissi ekki neitt alheiminn. Í stjörnustöð sinni stundar hann stjörnuljósmyndun að ná fallegum myndum af stjörnuþokum, en hann mælir líka ljós stjarna til að safna upplýsingum. Til þess er hann með sérstaka myndavél, kælda og ofur ljósnæma. Myndflagan nemur þegar reikistjörnur í fjarlægum sólkerfum ganga fyrir sól sína. Og hann beinir sjónum sínum líka að myrkva tvístirnum, tveimur sólum sem snúast sameinlega þyngdarmiðju. Þetta eru þau fyrirbæri sem ég hef orðið hugfangin af. Og ég sendi þessar mælingar í gagnagrunna erlendis. Þar sem stjörnufræðingar geta nýtt þessar upplýsingar ef þeir kjósa svo. Úr stjörnustöð sinni hefur Snævar skilað 125 mælingum á 57 fjarreikistjörnum og yfir 100 mælingum á myrkvatvístirnum. Þetta þykir mikið komandi frá áhugamanni og örfáir í heiminum hafa afkastað slíku. Landsnefnd Stjarnvísindafélags Íslands tilnefndi hann til Alþjóðasambands stjörnufræðinga sem samþykkti Snævar í hóp heiðursfélaga nú í haust. Aðeins 35 hafa hlotið þá nafnbót og Snævar heldur mikið upp á heiðursbrefið. Og ég auðvitað setta þér að mánun hengja upp á vegg því að þetta er gríðalegur heiður og ég átti aldrei von að mér yrði nokkuð tíman sín slík viðurkennd.
Og voru óravítum heimingeimsins og niður á göturnar og ríka, þar sem borgarbúar og ferðamenn leggja margir lykkju og leið sína og ferðum borgina. Aðdráttaraflið er bröndótti heimilisköturinn ferskja. Honum leiðist alls ekki athyglin sem hann fær á götum agenskalns hverfisins honum ferskju. Eins og mörgum köttum tamt, lætur hann stundum eins og hann stjórni hverfinu og vílar ekki fyrir sér að slá eign sinni á það sem honum dettur í hug. Personal bija tāds sabiedrības kaķis un neilgi pēc tam, kad viņi pārvācās, ir arī otrs kaķis, rīžais pipars. Bet viņš nav laikam tik ļoti populārs kā Persiks, jo Persiks visu laiku šeit gulfņā un viņam patīk tā uzmanība, sabiedrība un tā apčubināšana. Viņš jau pirms tam jau bija saimnieks, te? Es domāju, ka jā, ka viņš ir tāds mums tāds zīmīgs. Kā tas izpaužas, ka viņš ir saimnieks? Nu, ka viņš te visu laiku ir. Guļ uz mašīnām, apzīmē savu teritoriju ar savu gulēšanu, tā teikt, izvēlās labāko mašīnu. Fregðarljúmi ferskju skínu en skerar eftir að húsegandi í hverfinu fekk þá hugmynd að mála flenni stóra mynd af honum á húskablin. Tas mājas speciāli, tenī, tagad man bija pēdējā diena, tur pat nāca Džeks speciāli viens no tiem, kas tur dzīvo. O, paldies, paldies, un tīk varš. Og þá var veðri. Lægð suður í hafi og hæði yfir Grænlandi hafa beint til okkar norðaustlægri átt síðustu daga. Það hefur bjart og fallegt veður víðast hvar á suður og vesturlandi, lítils háttar skúrir eða él um landi norðaustanvert. Það dregur úr vindi á morgunin og öðru leyti er útlit fyrir svipað veður og í dag. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Það var hart barist bæði á toppi og botni bestu deildar karla í fótbolta. Leikið var í báðum hlutum deildarinnar í dag. Ágúst Ingi Davíðsson náði besta árangri sem íslenskur fimmleikamaður hefur náð á heimsbikarmóti í gólfæfingum. Telma Aðalsteinsdóttir útskýrir fyrir okkur rútínuna sína á tvíslá sem hún fékk nefnda eftir sér í alþjóðlegri dómarabók fimmleikana. Og svo var það enski fótboltinn og sitthvað fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Landsfundur Vinstri grænna samþykkt í dag ályktunum að kosið skuli vor. Formaðurinn segir að stjórnarsamstarfinu verði ekki haldið á framgangi einn flokkur úr skaftinu. Semja þurfi hvernig að takast á við brýnustu málin. Skólar í Líbanon eru yfirfullir af fólki á flótta og sumir hafast við í almenningsgörðum eða á götunni. Ísraelsher gerði nótt hörðustu árásir sínar á höfuðborgina Beirút í þessari hrinu. Ísland er á meðal ríkja sem styðja rannsókn og stórfelldu broti talibana og kvennasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Utanríkisráðherra segir að ekki sé hægt að ganga lengra en talibanar í að banna mennsku fyrir það eitt að vera kona. Alþjóðasamband stjörnufræðinga hefur gert stjarnmælingamann á Hornafirði að heiðursfélaga. Hann hefur skilað inn mörgum fullgildum mælingum og fjarlægum fyrirbærum alheimsins og stjörnustöð í garðinu. Næstu frétti verða sagðir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rú.is er uppfærður allan sólarhringin. Þessum fréttatíma er lokið, takk fyrir samfylgdina um helgina og verið sæll.